بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إمامыр узэрыдэувэну щӏыкӏэр. Зыуэ щытмэ, يعني щыӏэр, цӏыхуитӏ фӏэкӏа щыӏэ, имамым нэмыщӏ зы щыӏэ. Дэнкӏэ здэувын хуей? Имамым ижьырабгъумкӏэ къоув. Ар балигъми, сабийми имамым ижьырабгъумкӏэ уздэувын хуейщ. Лӏо абы и дэлилыр? Зэхэпха зыгуэр абы теухуауэ? Ибн Аббас, радиаллаху анху, и анэ шыпхъум и дей, Маймунэ дей щыӏэу жэщым, Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи ва сэллэм жэщым къэтэджат нэмэз ищӏынуи, сэри сыкъэтэджри, и сэмэгурабгъумкӏэ сыкъыгуэува, жиӏа дэсщӏыну нэмэз. Арати, сыкъиубыдри, е и щхьэ къиубыдауэ, е ӏэ къиубыдауэ, мис апхуэдэу зэрыжиӏэр, а? Мыдреймкӏэ къришэкӏри, хьэмэ мыдреймкӏэ? А? Къришэкӏри мыбыкӏэ къигъэувыжащ. Тэмэм? Ар щыӏэщ. Ани ижьырабгъумкӏэ уздэувын хуейр. Ауэдэу хьэ щыт? Хьэ ижьырабгъумкӏэ щыт, дауэ фи гугъэ? Ар аращ, ауэ зыгуэр абы акъылу уегупсысмэ хэлъу. Ижьыр нэхъапэмэ, сэмэгумкӏэ хьэ имамыр щыт? А? Ар аращ, ауэ хьэ ижь? А? Ижьыр хьэ нэхъыфӏ? Ижьыр нэхъ лъапӏэ? Нтӏэ хьэ мыдрей имамым иужь итыр абыкӏэ гуэуврэ? А? Иткъым, зыгуэрщ. Фегупсыс абы тхьэмахуэ къакӏуэху. Къыщакӏухькӏэ зыри пыухыкӏауэ щыӏэкъым абы. Адыгэм дэнкӏэ здагъэувэ? А? Сэмэгумкӏэ. А? Нтӏэ. Тэмэм. Ауэ ауэдэу щыувам и дей дауэдэу зэрызбгъэдэувэнур? Ижьымкӏэ къэбгъэдэувар, ауэ занщӏэу зыбгъэдэту, зэхуэзу. Хьэмэрэ тӏэкӏу къыкӏэрыхуу. Мэзхьэб, Хьэнэфий мэзхьэбыр зытетыр бгъурыувэпэнра, ауэдэ къэпс. Имам Абу Хьэнифи, Абу Юсуфи аращ. Ауэ Мухьэммэд тӏэкӏу къыкӏэрыхуш. Лъэхъуамбэр, иужь итым и лъэхъуамбэр модрей имамым и лъэдакъэм хуэзыш. Ауэдэ мэувж, лӏо ауэдэу къыщӏыхиха. Япэ имыщын папщӏэ, япэ имыщын папщӏэ. Тэмэм. Ауэ модрейра мэзхьэбри адрей щӏэныгъэлӏхэри зытетра сэ зэрысщӏэмкӏэ. А? Ауэдэу зыкъыкӏэрыбгъэхуну щхьэусыгъуэ дэлил имыӏэу ара къызэрабжыр. Лъакъуэкӏэ япэ имыщынра нэхъапэр. Зыгуэркӏэ зы цӏыхур адрейм нэхърэ нэхъ лъагэу, яни дэзыщӏыр имам нэхърэ нэхъ лъагэ. Сэждэ щащӏкӏэ дэзыщӏыр адэ макӏуэ, и щхьэр. Мыдрейр мыкӏэ къонэ. Хъуну ауэдэм де ягъэкӏыну, узэплъыну лъакъуэрэ, лъэдакъэ, я лъэдий, мис ара нэхъ зэтещӏыхьауэ щытын хуейр. Тэмэм? Акӏэ мыбы къыхэщыр цӏыхур нэмэз ящӏу къэкӏуа жэмаатыр зыхэту. Дэувапӏэ зыри иӏэкъым. Лӏо ищӏэн хуей? А? И закъуэ увыну, хьэмэрэ? Зыгуэр къригъэкӏуэтыну, хьэмэрэ? Ара? Щэ, моду щэ, моду щэ, ара? Моду уеплъ мэхъу, мыдрей моду уеплъ мэхъу. Тэмэм? Япэрауэ, къыщыса, къыщыкӏуам и дей, иджыри зыгуэркӏэ къыщӏыхьэну Зыгуэр къэкӏуэнкӏэ гугъэ щыӏэм и дей ежьэн хуей, э? Поплъэ, жаӏэ, щӏимыдзэу нэмэзым. Ауэ зыгуэркӏэ ар къэмысурэ рукуӏэм кӏуэуэ щытмэ, рукуӏэм къыкӏэрыхункӏэ шынэу щытмэ, хохьэр. Ауэ щыхыхьэкӏэ дэтхэнэра нэхъыфӏыр, зыгуэр къыхишынра, хьэмэрэ и закъуэу сатырым щыту щӏидзэнра? Э, нэхъ трагъэкӏуар псом хуэмыдэу дэ ди зэманым щӏэныгъэншагъэр щыкуэдым уи закъуэ пщӏыныращ, зыри къыхомышу. Э, къинэмыщӏауэ абы щхьэусыгъуэ зыбжанэ иӏэ. Япэрауэ, зыгуэр къыхэпшу щыту щытмэ, а къыхэпшам, э, и нэмэзыр зытепхуа хуэдэ мэхъу, и акъылыр зытепхуа хуэдэ мэхъу. Ара? Нэгъуэщӏ зыгуэрым ебгъэгупсыса мэхъу. Етӏуанэрауэ, сатырыр ныкъуэ пщӏа мэхъу. Сатырыр зэпыпча мэхъу. Мис а сатырыр зэпызычыр Алыхьым зэпичынщ жиӏэм хуэкӏуэнкӏэ хъунущ, и бетэмал абы и ӏуэху. Ещанэрауэ, мо цӏыху япэ ищар яужь къибна хуэдэ мэхъу. Э? Япэ итыр иужькӏэ къибгъэува хуэдэ мэхъу. Еплӏанэрауэ, уэ уи зэранкӏэ сатыр псом загъэхъеинкӏэ хъунущ абы. Из хъужын щхьа. Мокӏэ кӏуатэу, мыкӏэ къэкӏуатэу. Тэмэм? Мис а къомыр зэрыхэлъым папщӏэкӏэ уи закъуэ пщӏымэ нэхъыфӏщ. Тэмэм? Языныкъуэхэм уи закъуэ пщӏыххэ хъунукъым. Языныкъуэхэм зыгуэр ӏэмал имыӏэу къыхэпшын хуей. Языныкъуэхэм щхьэусыгъуэ щыщыӏэм и дей мис ауэдэу пщӏы хъунущ. Щхьэусыгъуэм мис а къедбжэкӏахэрэ, иджы мис ар нэхъ ику иту къыхаха еплъыкӏэ. Кӏыуэ еплъмэ, жи щӏэныгъэлӏ гуэрым, мис ауэдэу зым зы лъэныкъуэкӏэ хишыпауэ зыгуэр щыжиӏэм и деж, мыдрейм мыдрей лъэныкъуэмкӏэ хишыпауэ нэгъуэщӏ зыгуэр щыжиӏэм дей, а? Ику итыра жи нэхъ захуэр, а? Нэхъ пэжыр, а? Мобыи щымыщ, мыбыи щымыщыр зыгуэр къыхэзыхыф щӏэныгъэлӏыр, мобы и дэлилым еплъу, мыбы и дэлилым хэплъу, зыгуэр къыхэзыхыр ар нэхъ пэжым тохуэ. Ар мыбдеж и закъуэ, нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей куэдым и дей къыщыхощ. Акъидэ ӏуэху дыдэм еплъи, Аллаху Тэхьэлам и сифатхэм теухуауэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахьым и ӏэ, и нэкӏу, уеблэмэ лъакъуэ, жиӏэурэ къыхэщ хьэдисхэм, аятхэм. Мис ар къазэрыгурыӏуэм теухуауэ щхьэщыкӏа цӏыхухэр егъэлеяуэ. Зы гупым ирагъэлеипэри, цӏыхум зэриӏэм хуэдэкъэпсу Аллахьми иӏэщ жаӏэ, ирагъэщхьыпа. Зы цӏыхум ауэдэ гуэр къащымыщӏын папщӏэ, ар иӏыххэкъым Аллахь Тэхьэлам, жари имыӏэххэу ауэдэу яукъуэдия. Зы гупым сыт жаӏар ику иту? А? Тӏэ, зыми едмыгъэщхьу, зыми хуэдмыгъадэу, езым хуэфэщэжу Аллахь Тэхьэлам бгъэдэлъщ жаӏэ. А. Мыкӏэ аль-Къэдр ӏуэхум теухуауэ икӏи лӏо аль-Къэдр жиӏэм къикӏыр. А? Аллахьым и ухыныгъэра? Аллахьым и ухыныгъэм теухуауи, а? Зым мокӏэ иукъуэдиипа, зым мыкӏэ иукъуэдиипа. Зы гупым цӏыхур зыми хуимыту иукъуэдия. А? Псори икӏи мыдэ жьым кърихьэкӏ лъыпӏэм хуэдэу зекӏуэу мы дунейм тету, ауэдэу жаӏэ. Зы гупым цӏыху псоми хуиту, сыт ищӏэнуми хуиту, езым зэрыхуей дыдэм хуэдэу псэууэ тету мы дунейм. Ауэдэу яукъуэдия, ику итхэм сыт жаӏэ? А? Цӏыхум езым къыхихыфын хуэдэу Аллахь Тэхьэлам ауэдэ къару къыбгъэдилъхьащ, ауэдэ нет иӏэ, мурад ещӏыф, жи. Ауэ а и мурадри Аллахьым иухам икӏкъым, жаӏэ, фӏэкӏынукъымэ. Мис ар ику итщ. Мыдкӏэ а узыгъэшынэхэм теухуауэ, жыхьэнэмэкӏэ игъэшыну, модэ зыщӏым, модэ къытехуэну, модэ къылъысыну жызыӏахэм теухуауи, абдей икӏи аргуэру, зым мобыкӏэ иша, адрейм мыбыкӏэ иша. Зы гупым А узыгъэшынэхэм мыдэ мыдрей а узыгъэгугъэ аятхэр, хьэдисхэр ямылъагъужу лъэныкъуэмкӏэ яша, мыдрейхэм а гугъэ къозыт хьэдисхэм, аятхэм фӏэкӏа ямылъагъуу мыдрейхэр ящыгъупщэри лъэныкъуэмкӏэ яша. Дауэ дызэрашар? А узыгъэшынэ аятхэр, хьэдисхэр къэзыщтахэм цӏыхум гуэныхь къихьауэ щыщытмэ, гуэныхьышхуэ, ауэдэр игъащӏэкӏэ къыхэмыкӏыу жыхьэнэмэм хэтынущ, жаӏэ. Шэфаӏэти зыми зыри къыхуэхъуфынукъым, жаӏэ. Мыдрейхэм щэ? Мыдрейхэм цӏыхур щӏэгузэвэни щӏэшынэни зыри щыӏэкъым, жаӏэ. Иман тӏэкӏу бгъэдэлъу щытмэ, иман бгъэдэлъ къудейуэ щытмэ, уи ӏуэхур къикӏынущ, жаӏэ. Ани модрейхэр ящогъупщэр икӏи. Ику иту дауэ къызэращтар-тӏэ? А? Араращ, ауэ абы сыт хуэдэ унафэ тепщӏэну цӏыху? А? Нтӏэ. Яни гуэныхь къэзыхьым, гуэныхь зылэжьыр къелэжь азабыр. Къелэжь. Ауэ къелэжь пэтрэ Аллахь Тэхьэлам и ухыныгъэм зэрыхуейм и лъабжьэм щӏэтщ жаӏэ. Хуеймэ занщӏэу къыхуигъэгъун, хуеймэ иригъэпшынын, ауэ иман бгъэдэлъмэ, къыхимынэну ара жыхьэнэмэм. Иджыри зы щапхъэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и унагъуэм ехьэлӏауэ, и лъэпкъым ехьэлӏауэ. А? Лъэныкъуэ зырыз хъуа цӏыхухэр. Дауэ зэрыхъуа? Зы гупым ирагъэлея, фӏыуэ долъагъу, пщӏэ худощӏ жари, хаӏэтыкӏыпа, уеблэмэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и унагъуэхэм щыщ гуэрхэр, а? Бегъымбарым и щхьэм яхьыжри, Тхьэм бгъэдагъэувауэ щыӏэ, абы нэзыгъэса. А? Нэгъуэщӏи абыхэм я бийуэ зылъагъу мыхъу щыӏэ, уеблэмэ езэуахэу, уеблэмэ яукӏауэ. Ара? Хэт ахэр? Япэрейхэр хэт? Шиитхэр. Етӏуанэрейхэр хэт? Хъариджитхэм ящыщ зы гуп. Тэмэм. Ику итыр сыт-тӏэ? Дауэду къызэращта? А? Э? Сыт жиӏа? Э, япэрауэ муслъымэн ара? Муслъымэн хьэкъ къыдадолэжь. Абы абы къищынэмыщӏауэ, Пейгъэмбар алейхи и благъэ ӏыхьлыжьи, я хьэкъыр абы теухуауэ нэхъыбэ мэхъу, нэхъ ин мэхъу. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ пщӏэ яхудощӏ, ауэ мыдрейхэм хуэдэу ядгъэлейкъым. Тэмэм? Мыкӏэ муслъымэн зыфӏащ, джаур зыфӏащ, фасикъ зыфӏащ, нэгъуэщӏ зыфӏащ, абы и теухуауи ар дыдэрэ ара? Адэкӏэ зым нэхърэ нэхъыбэ щыӏэу щытмэ-щэ, имам нэмыщӏ, тӏу щыӏэ? Дауэ дызэрыувыну ар? А? Щӏыбагъым къыдэув, ара? Хьэмэрэ къыбгъурыуврэ езым? А? Къыбгъурыуву щытауэ жаӏэ, япэ дыдэ къыщежьам щыгъуэ. А? Япэу апхуэдэу къызэрежьа. Тӏу щыхъум и дей, зыр ижьымкӏэ увт, зыр сэмэгумкӏэ увт. А? Ауэ ар драхьеижа унафэхэм щыщ жаӏэ. Къэнар мыдрейра? И щӏыбагъым къыдэувэнэра? Ара нэхъ къыхэщыжыр хьэдисхэм икӏи. Зэрыув зы гуп къызэрихьэлӏа иджы, цӏыхухъу гуп, сабий гуп, цӏыхубз гуп. Ахэр зэрыувыну дауэдэу? Дауэдэу зэрыбгъэувыну мэжджытым сатыру? А? Япэщӏыкӏэ цӏыхухъу, итӏанэ, итӏанэ сабийхэр, хьэмэ цӏыхубзхэр? Итӏанэ сабийхэр, итӏанэ, итӏанэ цӏыхубзхэр. Тэмэм, сабийхэм хъыджэбз цӏыкӏу, щӏалэ цӏыкӏуу зыхидзмэ-щэ? Дауэ зэрыпщӏынур? Щӏалэ цӏыкӏухэр яхуэбгъэувэну? Цӏыхубзхэм яужь ибгъэувэну, ара? Тэмэм. Ара къызэрыхэщыжри хьэдисхэм. Тэмэм? Ауэ щхьэусыгъуэ гуэр щыщыӏэм и дей абы утекӏи мэхъу. Щхьэусыгъуэр цӏыхухъухэм я щӏыбагъ сабийхэр, сабийхэр я закъуэ дэбгъэуву щытмэ сатыру, а, зэранынухэ. А? Мис ауэдэм дей лӏо пщӏэнур? А? Хьэдисым тету щытмэ, цӏыхухэм я нэмэзыр, а, бэлыхь хадзэну цӏыхухэр абы. А, я гупсысэр трахуну нэмэзым теухуауэ. А я гупсысэр тэмэму зытету тхьэшынагъэ хэлъу нэмэз ящӏыну нэхъапэ, хьэмэрэ мо сатырым хуэсакъыну нэхъапэ? А? Нэмэзым и купщӏэр тхьэшынагъэ пхэлъу пщӏым уегупсысыжу пщӏыныр ара? Аращи, абы теухуауэ сыт иӏис нэхъ сэбэп хъуми, ар блэжьын хуей. Тӏэуаф щыпщӏым и дей япэрей рэк къэкӏухьищыр, ара? Дауэдэу зэрыпщӏыр? Псынщӏэу. Ауэ Каӏбэм упэгъунэгъумэ псынщӏэу пхуэщӏынукъымэ, пэжыжьэмэ пхуэщӏыну. Дэтхэнэра къыхэпхынур? Нэхъ пэгъунэгъунура хьэмэрэ? А? Нэхъ пэгъунэгъуу хуэму къекӏуэкӏынура хьэмэрэ упэжыжьэу псынщӏэу къекӏуэкӏынура? А? Нэхъ жыжьэу псынщӏэра, ара? Тэмэм. Мыри абы ещхьщ, ауэдэм и дей сабийхэр я закъуэ бгъэув хъунукъым, ауэдэ шынагъуэ щыӏэу щытмэ. Зэрыпщӏынур дауэдэу-тӏэ? Щӏалэ цӏыкӏухэри? Хьэуэ. Цӏыхухъухэм, дэ. Цӏыхухъухэм я зэхуаку. Цӏыхухъу богъэуври абы къыкӏэлъыкӏуэу сабий. Сабийм къыкӏэлъыкӏуэу балигъ, мис ауэдурэ бгъэувыну. Тэмэм? Ауэдэ зэрыпщӏынур. Кӏэщӏэтӏыркъамэ хъун, увыӏэну? А? Увыӏэнумэ, хъун, ауэдэ зыгуэр къэбгъэсэбэп. Ар аращ, ауэ ауэдэу увын хуейщ жыхуиӏэр псори зэгъусэу кърихьэлӏауэ щытмэ. Мырауэ сабийр япэ къищри ипэ сатырым дей тӏыса. Ауэдэм и ӏуэху дауэ? Ӏубгъэкӏыну, ар ӏубгъэкӏыу балигъ гуэр бгъэувыну абдей хьэмэрэ? Пегъэмбар саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ щыӏэ, муслъымэным нэгъуэщӏ муслъымэн япэ имыщу, ани зыгуэрым лъэӏэсауэ щытмэ, зыгуэрым япэ нэсауэ щытмэ, ар абы нэхъ хуэфащэщ, жери, ар абы нэхъ хуэфащэщ, жери. Итӏанэ зы цӏыхум адрей цӏыхур здэщыс щӏыпӏэм къигъэтэджу иремытӏыс, жери, ауэдэу жиӏауэ щыӏэ. Тэмэм? Абы псори хеубыдэ, сабийри балигъри. Аращи, сабийр япэ щищтакӏэ, абдей егъэубыдын хуейра, щыгъэсын хуейра? Цӏыхухъухэм сыт яжеӏэн хуейр ауэдэм дей? Япэ фыкъищ жыпӏэн хуейра? А? Япэ фыкъищ. Ани зывмыгъэгувэу фыкъекӏуалӏэ жыпӏэн хуейра нэмэзым? Ара? Упщӏэ фиӏэ зыгуэр блэкӏам теухуауэ? Нэмэзым тӏум щӏигъуу, имамым нэмыщӏ тӏум щӏигъуу хъумэ, абы иужь дэувэфмэ, щӏэс унэ кӏуэцӏым ауэдэ ныс имыӏэу щытмэ, Увыпӏэ нтӏэ имыӏэу щытмэ, сэ зэщтам ухуэкӏуэжурэ имамым бгъэдоувэ. Ижьымкӏи къоув, сэмэгумкӏи къоув. А? Зыу щытмэ, а? Кӏуэнурэ дэнкӏэ здэувынур? А? Ижьымкӏэ увыну, ара? Тӏу хъумэ, лъэныкъуитӏымкӏэ къэувыну, лъэныкъуэ зырызымкӏэ. Нэхъыбэ хъуми ауэдурэ зытрагуэшэнура? Зы лъэныкъуэмкӏэ увыкӏынукъым, хьэуэ, ауэдэу щыӏэкъым. Тэмэм? Сатырым къыхэпшмэ, теухуауэ дэмэхъу хъыбар. Тӏууэ ящӏу уэ ещанэу укъэкӏуамэ, имам и зы къыбгъэдэтмэ, ари ибгъэкӏуэтыну ауэдэм дей бгъэдэувэну ауэдэм дей. Тӏууэ зыбгъэдэту къэкӏуауэ щыщытмэ, ар къыхощыж занщӏэу хьэдисым, Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам Джабир къакӏуэри, Мис Ибн Аббас зэрищӏам хуэдэу и сэмэгумкӏэ къэувати, ижьымкӏэ къигъэувыжащ. Нэгъуэщӏ щӏалэ цӏыкӏу къакӏуэри аргуэру мыбыкӏэ къэувати, тӏури быдри иужьымкӏэ игъэуващ. Мис апхуэдэу уеплъу щытмэ, къыхэпшын хуейра къикӏыр. Ауэ зыгуэркӏэ мо нетӏэ къедбжэкӏахэм шынагъуэ гуэр щытмэ, удэуви хъуну, абдежым дей зыри шынагъуэ щыӏэкъым, мыкӏэ къэуву. Езы имамри кӏуатэ хъуну-тӏэ? Езы имамри кӏуатэу моитӏум зыбгъэдэувэж хъуну? Имамым зы цӏыху бгъэдэту ищӏурэ цӏыхуитӏ къэкӏуауэ щытмэ, занщӏэу щӏыбагъ иувэну цӏыхухэр зыми емыӏусэу иувэнущ. Хъунущ-тӏэ, ауэ къибгъэкӏуэтыфу щыщытмэ, зори мо шынагъуэхэр щымыӏэу къибгъэкӏуэт хъуну. Гуэрым жыпӏауэ щытат пщэдджыжь нэмэзым хэжеяуэ икӏыну мащӏэ фӏэкӏ къэбнэжауэ щытмэ, тэеммум къищтэу зэман блэкӏыну къищтэу ищӏыну жыпӏар. Андез гъусл къытехуауэ къэушауэ щытми е гъусл темыхуами андез тӏум щыгъуи ищӏ хъуну атӏэ? Тӏури ара абы къызэращтэр. Уэхътым ухуэсакъыныр нэхъыфӏщ а нэмэзыр ирикъупауэ пщӏын нэхърэ, уэхътыр иумыгъэкӏыныр, жери ар зы гупым жаӏэ ауэдэ. Ауэ хьэнэфийхэр зытетыр яужь уитын хуейуэра? Уи андезым яужь уит, уи гъусулым яужь уитрэ икӏауэ щытым икӏи икӏа. Абдей гуэныхь уиӏэжкъым. Ирикъуауэ пщӏын хуейщ жаӏэ, икӏыу щытым икӏи. Нтӏэ, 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 щыӏэщ, нтӏэ. Псом хуэдэ щыӏэщ. Сабийр Къурӏэн фӏыуэ ищӏэу щытым, псом нэхъ нэхъыфӏу ищӏэу щытым, ну, мис а чтец жыхуаӏэм хуэдэу, ауэдэ бгъэув хъуну? Ар хьэнэфийхэм я еплъыкӏэ бжесӏа абы теухуауэ, хъунукъым жари. Ауэ къыхощыж ауэдэу а сэхьабийхэм ягъэувауэ, я нэхъыфӏ дыдэу зы еджэу яхэтт ари сабийти зэреджэм щхьа ягъэувауэ. А? Ауэ ар Пегъымбар алейхьи лъэӏэсыжа, лъэмыӏэсыжа, жари мис ауэдэу гурыщхъуэ къахь языныкъуэхэм. Ауэ ар дэлилу къахь сытми яхъуну жызыӏэхэм. Псы тэеммум къэпщтэн щхьэкӏэ псы щымыӏэу дауэдиз дэкӏ? Ар дыблэкӏа уже тедгъэзэжыну. А? А? Дауэдиз хэт зыщӏэжрэ? Ар дэнэ къызипха? А? Зыгуэркӏэ гугъэ щыӏэу щытмэ, къигъуэтыну, уеблэмэ жыжьэми кӏуэуэ щыӏэу щытмэ, кӏуэну щыӏэ. Ауэ гугъэ кӏуэ зэманыр икӏыу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэху, зэманыр икӏмэ е къилъыхъуэми къимыгъуэтыну гугъэр мащӏэу щытмэ, ещӏ ауэдэу. Жыжьагъ, гъунэгъуагъ теухуауэ азэныр зэхихын хуэдэу жаӏэу, мис ауэдэу сэ зэрысщӏэжыр, мис ауэдэ жыжьагъ. Абы нэхъыбэ адэкӏэ кӏуэн хуейуэ и пщэм дэмылъ. Ара куэд нобэкӏэ. Саллаллаху ва саллам аля набийна Мухаммад вальхамдулиллахи раббил аламин.